Lŏ kkuh kơ ayŏng adei. Hruê anei rah mdiê. Rah mă ta ƀuh phung Thái Lan anei. Kăm trăng jĕ anei. Deh sip, deh krua dih, rơpia deh ŭ, deh kông nông arăng ơ, rơpia mă krua, sti. Leh rah anei, hŏng mă, rah hŏng mdiê. Rah mdiê. Srai mdiê, srai mă, blŏ srai hŏng ngăn ôh măn. Snăn. Êwa ƀhur knŏng rwăt mă bi ƀiă, bi ƀiă đôč đei mŭt leh măn ôh. Lŏ bơr, lŏ bơr pôn. Mâo điêu snăn rah snei knŏng rnao mă dai, mă dai. Dai mă nao, dai mă nao anôk mâo điêu anei, ƀuh yơh. Rah mdiê anei. Tơ ngŏ dih đa sa čô dưi rah anei. Pă êma čô diñu. Sa hruê diñu rah anei 1 hectar, 2 hectar đôč diñu rah. Dih kbưi tơ ngŏ dih dih. Hang anei hang êa kâo dôk. Kbưi kâo ktŭng jĕ kơ anei. Sa čô lŏ hriê leh anei. Jĕ kơ anei tăng. Hruê rah mdiê hruê anei. Ƀuh yơh, ƀuh leh. Ƀuh mdiê ƀur bra. Ƀuh yơh. Găt tơ anăp ba ƀuh yơh. Rah mdiê snei, rah mdiê ala čar arăng. Ala čar Siam anei. Êđê rơpia čar Siam aduôn aê rei đưm pia. Yuăn kơ lač Thái Lan, Yuăn kơ lač. Čar Siam anei kâo dôk anei. Ơ yơh, phung Siam rah mdiê anei. Amâo lŏ rah prôi hŏng ngăn ôh, hŏng mă mang ê rah anei. Srai mdiê djŏ mơh drei lač, rah mdiê djŏ mơh drei lač, Yuăn lač xạ lúa, Yuăn lač. Người Kinh nói là xạ lúa, drei pia anei wĕ rah mdiê. Srai mdiê djŏ mơh. Arăng anei gơ̆ rah ai jing rah hŏng mă anei. David kơ jŭ leh anei, David kơ jŭ anei. Wê. Mă mang, mă mang tơ rah anei. Ayŏng khua anei. Kâo ƀuh ngă diñu, drei dlăng diñu. Đĭ kơ dlông gơ̆ tuč leh anăn yơh. Ƀuh leh. Giăm leh anăn, mă anăn huang rah. Snei ala čar Siam anei. Miêt ti dôk kơhang ñu, kăp pŭ mdiê ñu. Kăp pŭ mdiê miêt dôk kơhang. Anei rah. Jơl mang jih leh mdiê ñu, snăn jih leh anei. Anăn kơ mtrang kơ anei, mni lač jăk hŏ, diih dlăng video kơ anei đăng ký kơ kênh kâo gơ̆, kâo lŏ ngă mjing hĭn Rađê News, amâo lŏ ngă dŏ Rađê Thái ôh hĭn, Rađê Thái Lan ôh, kâo ngă Rađê News đuč hĭn. Snăn jing Rađê klei mrâo. Amâodah klei mrâo Rađê dih mơh, Rađê klei mrâo, jing Êđê klei mrâo dơ̆ng tah. Tơm blang Êđê klei mrâo gơ̆ Rađê News, snăn diih đăng ký kênh kâo hŏ, Rađê News hŏ. Mni lač jăk lu kơ jih jang diih dŭm anăn.